fun under the sun summer station. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning. Masanto sumabig ang morning net balang sinansakay. Wadjala sa programa na PEM, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Siyempre kalop yun saya na programa, saray amigo yo, kapaborito yo. RJ Bera Jimenez at your service. Always, tana saya partner ko. Si Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Partner. Kinabalang. Ano si partner Leon Elorde Castro, good morning. Kinoy. Alright, medyo balang si partner ko. Very busy. Mangi-distribute lamot na kinya. May pensyon na saray seniors. Ita na da saya bali na Binmalay. Gaylay kulito. May patisara may agla makakar. Iakar so sa may nupag ginawa da. Ikarga. Ito red say sikara. Okay partner, good morning. Good morning, partner Raji, tsaka magandang umaga sa aming kalugaran, tana kabaluyan tayo ra, bali na Binmalay, natala mo sa agaw, nasaray pa'y bakan tayo, nasaray tartarawang balita, at sayay programa minan partner Raji, PAM at Binmalay. Maliklik sininsan siya, partner nantamla partner, kalabya, puyat ilamat, kapag limatin sa kaya, pesta lamat, and saya guest na sinanalo tayo mayor dan kay mamulatan si Oscar President partner RJ. Inertan Jad? Barangay Calaucan Norte at Centro. Our Lady of Purificación. Oy, talaga tagatan si insan na Filipigno. I-greet ko lang na masakbay na hindi dangalod si kata dito nagkalaukan Norte. So, antura yung bilin ng mayor lang wala. Ramla siyempre ay peace night si Wanto ay mapatuloy na ay peace na taganiharin patundan mag-ingat sa siyempre pailapat i-regulate para da peace na tapiano saraya na likatan pinasalamat na saray un barrio aga untun data na lapod o ay tradisyon na saray un barrio panarache. Yon, tasame kwantolanti, lalo lang natan, yaman lilik na tayo krisis, inapagmat, wala mat, so singasama mamaer na sarayan lilik nan tayo, ay panlikatan mo at kwanto, partner. Katutan so bilin ni Renet sa araya kabalian tanat Binmalay. Okay, natan may dito, may pang-distribute mo na pensyon na saraya seniors, partner. May dito na saya may distribute tayo na sa may social pension na sa senior citizen tayo ika po tayo at saya natan na pututan na parayo papagayan na tumbura mo sakay ubalagan tan basta yan southern so ulanda natin raya
kababalyo tayo ay raya kay ba tayo na da opisina partner. Untak ya ganado ka natan partner ta makabanda kalamot da barangay Papaguyan. On partner Adrian mula siyempre saya kinti mo tamla. Inspirasyon. Kumusta tayo partner Adrian. So Para sa inyo. Papaguyan partner Adrian. Nata katawag imanon siya ta partner may anong nangkod post sa Facebook da sa may seniors at sa may nakaryura sumpalyuran barangay anong nang kumay glamakakar ya mismo na enduro mo may social pension to reaction damo to partner On partner kasi saya ginawa karuman kasama so sa ramay agnara makakarana talagang dukula partner kailangan laya i-deliver ang kabunganda ipanangnan sa panangaro ang panaga asikaso si kara partner. Mapigara raya mo to nakarmon kinoy may talagan na duplog, inkarga, inyakar at mismon panayaman da partner May kada barangay wala rin duwara, talura dali na kasyentang partner wala ramay dyan siya ka-experience tuman dumamay na intermon actual at sabi akan kwarta kasi wala mo i-repulse kayo maminsan yung anak sumangala lalo kamong dahil wala na nung anak mo yung may babagay akin na kwarta na unyara kaya so nag-iwas tayo kato sigawon tayo ipapanang tayo ng actual ito sa yung may kwarta na gara makalagay pala natin. Yes, mabalagdan niya actually makapangiter na biskaglamet saray senior tayo no antam ya walay may likod at pamilya walay mga ampupo sa isikaraya ayamot so naynay ibabagan ng mayor agaton tam. Hello partner. Nasa sa akin partner saya nakapuya na rin sa mura yan po. Yes, yes. Mono ang tuloy nagawat sa karapan nga siya. Yes, tanso importante may na reach out na akar na pituyawan na pilimugan irarayan na seniors tayo ya antak saya suporta saya ng Mayor Pet at talagang impus-puso ay ang gapoy pipiliin na partner sana all walang masaol anunotang ko may babagam talaga so gawon tayo ya may sana all ang pimasaol lapoda saya talaga na pangkukulan dari sinyo tayo ang turaman so dapat nagawon tayo mampalikan yan yung singer tayo sa gobyerno at sa raya si Wilson gawon tayo partner Anjit kanan nanda sa gobyerno tayo wala niman sa panangaro at panangasikaso at sa raya senior citizens tayo. Jada karakapantonatan na partner anto para da sa pikakabat na saray kabaluyan dita na da bali na binmalay at talagang matintinuno so panangikurang na sa gobyerno dita na da sa bali na binmalay wala mo't so sa may maong ulupan natan na sa legislative tan sa executive agaton tan na partner. Nanalang tayo sa kooperasyon na sa legislator tayo din manay sa raya opisyalis tayo sa unang bayan. Nanalang tayo may through the leadership at sa isa kaya Rimawil, PC Mayor tayo, siya itaktak mo amintan. Nanalang tayo sa may pagkakasakay upang kamungan na balay. Dilingon ay politika, tatay politika kwanto nasa milisang ngol, yun nanalang ko natin medyo panel, medyo malakap so ulupan na silang unang bayan tayo. Kanang mo, sigara mo sa unang bayan, wata nila suporta at kinan Mayor Migdanera. Yes, tan na siyempre pakabat atay check and balance wadtan ni. Pero jada say nagagawa natan balansyado namin anto i-check mo yung gatong tan partner. Kasi si Colin Mayor nung nandito so executive sa bagan tayo. Colin mo ba? So pero nang mo talaga na nanangan to so amin na papeles nanangan to no antura sa Malacca arami pang kailangan na si Bali talaga ano sa may
manggagawa kalaban na luya, nato ka man tan mambalat wartan man so panangaro na meron mo amin nawa imbitasyon so Yes, to oh. di ba pa ng ton wang man di may panangaro to alo samay no bakal labat na politika no ingan amay panangarong tuloy-tuloy sa isa kaya leader sa katabi ko sa to sila to to leader ka alim ka ya amo no ingan public servant ya si baba to man wala ya sakripisyon bilay mo, sakripisyon bulsam, sakripisyon oras mo, tali sakripisyon sa pamilya ang Jay. Tan Lucas so puwerta para da saramay wala rami na babandag ko ay agto datin na kay bawat tan lara ayaw susuporta natan na partner so gabay mo ni baga ang gapoy politikaan, serbisyo, sumanunaan singuman. On panahon siya nang kumudad saray amin na parang opisya sa ilo, sa barangay captain, alang nang may kasakitan at suporta na namin niya proyekto ng mayor, amin na pangkamuhan ng mayor, alang nang ko tusama sa pipiulo, mentirong persa na saray barangay opisya. Ngunta, siyempre, no, dugay gagawin, no, nanaitor sa pangkaukulan na kinat ang kontra ka, oy. Singasama ikin, ikonektak labat, partner magano, Singasamay ng tinupatanday kabat mo, si Yorme. Si Isko Moreno, konta no. Di ba? Di ba kinat kalaban mo nun sa kin susuporta ka natan ikwanto. Kundi arengan mo man, abantay mo man. Bali-bali bakto no pangkamungan na umbalay, insan nakukulan na umbalay, asumpalay politika kwanto, binutuan lang na majority kwanto mo, di ba? Nasaray Pilipino akinit kontra ka kwanto mo, di ba? Sino mo tuman sa nang mo ya kasumpalit politika, wala sarili to ya imbaga ng political agenda to, kasumpalan natin anong mo Susay Manuli, kwanto ya interto sa pangkamuhan, na parang ito, anong to ya sigagawa na sa presidente tayo, maong para totoo, akita kung kontra ka, natuka namin sugagong tumot, Juan Isko Moreno. So, magpuya sa balingbing. Yes. Sa isipin mo, you're voted by the whole majority, dapat sa sakripisyo, saray, sarili niya personal, nag-ingan, para saray, totoo, dapat sugawo mo, ng tumikaw-pulan, iintan na gobyerno, o suporta tayo. Kine, kanya na salitak man, talagang di man mo nalikas, so may dugay panamaloy, Yorme hawa, Isko Moreno, singa mi parpara dita na da bali na binmali balot niya partnera si Isko Moreno at agaya posisyon may tutuwakan to pero dita na binmali ang gano antoy estado modbilay basta ang lakad opisina na mitungtong ang gapi problema singa uman partner nantam si Mayor ang gapute mayaman ang gapute pobre amin makaloob opisina ng Mayor ng mumat umangka ang nakatsinelas. Noon, tuwatan. Sir, Basay Masinger, atan so munisipyo at para among natutuo pa ng RJ. Yes, Ang naman na, Jabin Malay, ang ano, ami-ami basher, ami-ami babawa na kining mayor, ang itong tagdadalan si Wando, basta ito gago, hello. sampot, unong pala mong irasan. Nandang mo, natutuo mo natin, ibagara, pula-mula mayor, tararakan, ang ako, yaw niya, so ginawa may marakap, so bali na binmalay, ang timod mo lang telat, yamin niya nang imirong si Mayor, 4 taon laban na, ang gandata, nanang mo, so duma, pagkaiba, so administrasyon to, anong mo, malinis amin na, amin may aspeto, munisipyo, financial man, servisyo man, amin, panangaron empleyado, amin, wata na lang mo so panangaron ng Mayor Pete Herrera. Unta, may nababandag ko tanot aramay pinaloob ira na kamyamay ira na kabaluyan at araya may aplikante na sa may theoretical driving course to anong ko, wala katinilas, wala akasando at inakomodate, pinaloob, demanded sa mismo opisina, di ba? So, tatan, bandag ko mismo tan, ay lukas manaya so opisina para amin kabaluyan tumanso amay estado mo panagbilay taatan may babadalan ti partner
Ya, oo, atan may babagada partner, ya walay amay transparency. Oh, di ba? Ang kapoy yaamot partner. Kanya all welcome. Yamot na Mayor Menera, sabi nang naman, yang nga po'y politika sila to, basta pangkamungan na balay, pangkamungan na barangay, pangkamungan na individual, accepted at balay na binmalay partner Ajay. Oo, agree ko pa magano, aramay listener ta, partner Leon, di tanad barangay Kalit, Gaspar family, good morning, Paragas family, di tanad barangay Pulong, Baybay Pulong, di tanad balay na binmalay, di tanad barangay Kanawalan, good morning, di tanad Balagan, good morning. Ay may laan mo natan partner sa naaba iratan niya barangay Awa, Palyas, Balagan, Parayaw, Papaguyan. Insan unlakan lugang Kadilog, Baluto, na akarmo may barangay Pututan na dating kagawad Alvin Sandoval. So good morning. Ang kapoy nilabsanan na damin niya mandedengal at sikatanatan ditan dasay bali na binmalay partner pigaran barangay so asumpal tanlaan mo natan partner Ilan karuman labinduan barangay sa sumpal may partner Ajay na talamat labindua sa inatan at Kamposan, Pututan, Parayaw, Nagilayan, Kamalay, Balagan, Santa Rosa, Taluran, Timyang, partner, Jangaram, Papaguyan, Palyas, Tumbor, Tumbortan, Kalit, Gayaman, partner. Oo, so sipay kantabay mo sa tanlikod oskahid ka lante awa DSWD o antoy sipay kantabay mo sa tanya mangiiter partner. Saray totoo na sa office, aray payor tayo, nasaray supervision na DSWD region partner Wajara, siyempre na amin nasaya gagon tayo city ganda namin ang damla si Oscar supervision kano marakag manan ang ganun untang kaman at aking koordinatak at saray barang official para wala smooth flow nasaya barang bayar awat nila so wala sulat ko at PNP wala kayo maming PNP sulat mo na kapitan kailangan ko tulong na kano marangan na Moksoy. So palagi doon tayo nasa tanso social welfare sa kini. Kami talaga yung Francis Kumay. Ano ang kailangan niya lang na bungda lang nila talito may kwartarapan nila. Oh, the best agdala sarag anto Okay. Yes, partner Anthony Ray Marakop iran balita natin ditan binmalay. Partner, ako mo nabay mo po siya na ipantag sa kalugaran sa Jambay na binmalay. Yan o Webes, Biyernes, kung sabihin diyaman, so nasarino na Quiapo, yan laban at luyag na Pangasinan, dyan binmalay sa Pilida, nato nakikarumit sa aray Dimoto, ano nangyari at Ulara, sana kailangan niya saya na gawon tayo at aman so Miko pina tayo, sana nakalabisita at ano nakabinmalay at bisitan tira susaray unbali unadya sana nanangan tayo aki tungtong matlara kinin mayor na kami smooth susabi na nasarino tayo yan ba na binmalay kato na walay koordinasyon na PNP ahensya na gobyerno tayo sansay simban tayo partner Iner so karganda walay vigil lukas 24 hours partner. Na simbahan simbahan, okay. Gawon ng misa, ande saya yang ngaram na 24 at palis mo na tusay na sa tayo yung pabalik kaya po partner. Antam partner, laga naman sa salita ka, ang bubugas o bagok, aking kamo, at ay panani sa lawas, Diyos sa katawan, at si katutan susang ka-importante yan, piyan na si katayo at nagabayan. At anunot ang kumay impituyaw ta nen karuman manawa nen agonal yes karuman kinan municipal administrator attorney Francisco before mansalita at saman so maong panamali kwanto at iyon na tayo naynay so Diyos katawan kwanto partner tano wad tantan manunaan lawas at pananisya tan bilay na tuo matek yanay sugawon mo tan na marakop so pansumpalan na partner katauntan.
on partner antam saraya susara may dakep antam siya syagmat sa gangong kunay na yun saraya siya may meeting. Let's begin with the prayer. Yes. And we'll end with the prayer. Yes. Tangan siya kung galik partner Ranjay hanggang makalis wag makapandasal makisalamat at Panginoon tayo tantam importante ya amin nagagun tayo we are nothing without Him. Ang po tayo namin nung apo Diyos. Oo. Bangon ka, paunugib ka, may salamat ka, talapod, mabilay ka ni. Importante, sa may itod ng bilay, at sakit sila tayo. Yes, kanyan na, di ba, no, walay flag raising, manunay dasal, insan no, wadtan sunay na ipapanunot na mayor, yamang kasakita yun na mandasal, para da sa mong yakimwasan, isamala, ipilala, sayay kumun mansumpal la sayay nagagawan na gera ditanad say Middle East anto tapi ano umpawil so sa may panamalay marakep umpawil da sa may dati ay mawaya-waya partner so panagbilay gatontan. On partner katuna diyan bimanantang mo si Mayor nga puso amin na segundo sa religion tayo, tagapuntahan, lutuwa sa kanya-kanya religion tayo. Balat, sa importante partner RJ, ang gananting ka-religion mo, sa amin relasyon mo Diyos. Oo. At araw kasi kulturatan, katulatan may kultura tayo, yung sabihan tila sa religion tayo, mang balat. Ang lalamang nagawatan partner, no siya yakar mo labat at lapot obligasyon mo. Kasi importante may pagtitiwala at sa aming relasyon mo tan tutuntunan mo yung ganda Diyos partner RJ. Ni saya kwanto ay ingat ka palagi Sir Leon, mabuhay ka, no? Ang lakas mo ang lakas mo magpalakas ka, kailangan ka ng binmaloy. Kwanto partner? Salamat siyempre tantam sa ibabagat sa senior nainay pidasal daya sa plano tanggat matayo ya para pigagap tayo tarang senior citizen yan ala natin universal sa tanso pidasal na nainay amin nakimay tayo at kung dadalan mo tad medini amin nakimay tayo at para sa tutuwo alon para sila tayo tantam nung tanso marakap ya plano sa Diyos ulang diking mo nainay iban to ka masamaktan sugago mo aglabat haluan na illegal katuya yung ginawang natin niya yung may bagara bilang i-verifikag natin ng palag ito na social pension antam kasi partner wala rin report na si masabit si kami araraya so alon amin mas wala rin so medyo nagagaway dapat putigan tayo ng pikuwan so antam arate sa lagi minsan wala may kamong tinana ito at katuloy mga manaya minsan ang usasabit sa araya sudukol na talapot arayat asabihan ko lang partner di katon Ranto masabihan tayo, pikuwan. Pagtagan tayo, Partner Anjay. No, bilang tarares maging baser, at bilay ko pasantak na makatulong at para katuo, udugay gagawin ko, agang antakot, Partner Anjay. Isakripisyo tayo. So, bilay tayo, sakripisyo tayo, ranto ka maniraya, ibabagay, baser, basang kamungan, tandam, amin na illegal, umpawin sikatan, Partner Anjay. Ini saya kontes sa kayay action is louder than voice. Yan si Mayor Rapit at Sir Ilorde, mabuhay po kayo kunto partner. Nantama siyempre nananang tayo. Nananang da siguro rame gagawin nyo partner. Talagang kiyan amay watan kayo nainay. So kasi may babang ng mayor, maminsan na progressive partner, siya nananang po so ulilawas ng mayor, yung gano'n ang oras at wartan, ang tamwala, ang tawag tan, gato. Siyang mat, ang gagawin, boss, siyempre, nababay niya ang gagalaw so amo ba't akong gagalaw katon. Sa kini, intertutan niya pangkanaunawat siya, yaman servisyo sa rin senior, intertitiwala to katong gawo mo, ikanapagam mo, yan, agam mo nadismaya. So saya nanaro mayor tayo, talapot si Kasi na kwento, pang banat, ang tampano RJ na apoy tanda, bilang Sakya Oscar, di malalagang proseso pa na RJ. Hanggang si mayor kay Batuka, undalan ng proseso. Alam sa arami arom, antam si Aruma Bale, nananin ko, arami Aruma Oscar, masikilala na po, they are politically appointed by the mayor. So, sabi pa na ni Magara, kay Bak si mayor,
lapo na umabalat, di malantay proseso, Partner Ajay. Oo, tadi naobserban ko ta ng gano kay bakano nalilingo ka, ibangat to ka. Di ba? Umaman alon sa may aliwan na amay lapod da iba to ka, to kagabaya amay bagabagaan pero no talagang nalilingo ka, bagan to ka, di ba, partner? Ano mo, Partner Ajay, since kami natan, asumpal mi na superol mi para birthday mi, balat, anong nang to, siyempre, no, si Mero aliwa na bale papapuran to, so pula nang tula mi pero ko, balat, anong nang to, so diferensya, ayun, singa na matunang ko na matunang ko na, partner. Di ba? May asikasong niya, kwanto siya, di ba? Partner ta si Mayor, ang tonta si illegal. Ato na nachichik na namin nila, so ibaba gagon tayo, ya, luwala ka man, susatan, so reported si kami, aliwang basta-basta. Paimbitsi ka, nananangan mino katuan to, ya, ano katuan to, sampu itagan tayo, tama siyempre, mamisamman, wala ramay, totoo, ya, mandiran, irikapardan to, lapod-labay na labat, ya, makalapit at si Mayor, pero si gago mi, imbisigan mi, Partner Ajay. Antoy katuan, nasaratan niya, may ibabagadaan to, Okay, partner, medyo usilan talay oras, may mensahe mlad sa Kabaluyan. Partner Ajay, at sayan bugtas, so bisalamat ang lamot at sigat, at sa kalugaran tayo, at bali na binmalay, sa releases tayo, lapuda, wala so, naitan tayo na manakap ira yung balita, dan naitan tayo sa bukaman ira, manakap at saray, umbalit tayo katon. Ayon programa tayo, may salamat ang kasi ni Bagak Labat. Hello, niman, eksakto. Halubat. Okay, thank you, partner. Medyo nabutang talamut na amay antingaran tuya. Lubat. Okay. Si partner Leonel de Castro. Antabay tayo dahil sa yan programan PEM paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy Bayan muna bago sarili. Jaraspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Ay balot sa Macterion amigo RJ Jimenez at your service always. Natitilakak na masantos san maabig oras at balang sinansakay. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM